Ko au Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. ʻOku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻo e uike. Kimuʻa ke fakahoko ʻetau polokalama, ʻoku ou fie kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa siʻi naʻe fai ki ai ha sio mo ha vakai ke fakahoko ʻaki ʻetau pōtalanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea neongo ʻoku ʻikai ko ha Sāpate eni ʻoku fai ai ʻa e houalotu ko ia ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e lēsoni ko eni, pea mo e laukonga ʻo e uike ni ki hoʻo teuteuʻi ko ia koe fakafoʻituitui, pea mo hoʻo fānau, pea mo ho hoa, ki he Sāpate uike kahaʻu, ʻa ia ʻe fakahoko ai ʻa e lēsoni ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē hanga he Laumālie ʻo tāpuekina kimoutolu, ʻa kimoutolu ʻoku mou fanongo mai he taimi ni, mo kimoutolu te mou toki maʻu e faingamālie ko ia ʻi hoʻomou ngaahi taimi ʻataʻatā, ke lava ke tau ongoʻi tatau ʻa e mahuʻinga ʻo e lēsoni ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau aleaʻi ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni ko e tefito ko ē ʻetau lēsoni ʻoku pehē, ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu. Pea ʻoku toʻo leva ʻa e ngaahi fakamatala mo e potufolofola ʻo e ʻaho ni mei he tohi Ngāue vahe ʻuluaki ki he vahe ko ia hono 5. ʻA ia naʻa tau talanoa tautolu ia ʻi he ngaahi lēsoni naʻa tau situʻa mei ai ʻi he fā ʻi Kosipeli, ʻia Mātiu, Maʻake, Luke pea mo Sione, ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue fakafaifekau, pe ko e ngāue fakamisinale, pe ko e misiona mo e fakataumuʻa ko ia, mo e ʻuhinga naʻe ʻi māmani ai ʻa e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Naʻa tau talanoa tautolu ki ai ʻi he ngaahi tohi ko ia naʻa ku lave ki ai. ʻI he ʻaho ni, ʻoku tau talanoa tautolu ki he tohi ko ia ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo. Ko e tohi ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA ia kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ne hāʻele hake ia ki he langi. Ka ne hanga ʻo fakanofo pea vaheʻi pea fekauʻi ʻene kau ʻaposetolo ke nau ʻalu atu ki māmani ke malangaʻaki ʻa ʻene folofola. Pea ʻoku ou tui kimuʻa ke mahuʻinga mālie kiate kitautolu ʻa e tohi ko ē ʻoku ui ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau talanoa ʻo ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ko eni. Ko e fehuʻi ʻuluaki ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he ʻaho ni ʻoku pehē, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau ako ʻa e tohi ko ia ʻa e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo? ʻOku hoko ʻa e tohi ko eni, ʻo hangē ko e fakamatala ko ia naʻa ku fai ʻanenai, ko ha hala fakakavakava ke ne hanga ʻo fakafehokotaki koe pea mo au mo e taimi ko ia naʻe ʻi māmani ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fai e ngaahi mana mo e ngaahi ngāue fakaofo ko ia naʻa ne fakahoko, ʻo aʻu ki ha tuʻunga naʻa ne hanga ʻo fakangofuaʻi pea fakamafaiʻi pea ʻoange ʻa e kī ki hono tataki ko ia ʻo hono siasi, ʻa ia naʻa ne fokotuʻu ko ia ʻi māmani ki he kau tangata hangē pē ia ko koe pea mo au, naʻa ne hanga ʻo uiuiʻi ki he fatongia mo e ngafa mahuʻinga ko eni. Pea ne fokotuʻu leva e siasi pea ʻoange ki he kau ʻaposetolo ko ia ʻe toko 12 ke nau hoko atu ʻa e ngāue. ʻO ʻikai ke hoko atu ʻa e ngāue ko ia fakatatau ki honau loto, mo ʻenau fakakaukau. Ka ke nau muimui pau ki he ngaahi fakahinohino ʻe fai ʻe he Laumālie ʻi heʻenau ngaahi moʻui takitaha, lolotonga ʻenau hoko ko ia ko e kau ʻaposetolo ke tataki ko ia ʻa hono siasi. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e tohi ʻa Luke. Naʻe ʻikai ke ngata ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ia ʻi heʻene pekia mo ʻene toetuʻu. ʻOku kei hokohoko atu ia ʻo hangē ko e fakamatala ko ia he tohi ʻa Ngāue. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku tau sio leva ki he tohi ko ia ʻo e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ki he anga ko ia kamakamata ʻa e kiʻi siasi ʻi Selusalema. Ko e feituʻu ia naʻe fokotuʻu ai. Ko e feituʻu ia naʻe kamakamata ai ʻa hono pupuhi mo hono fakaili ʻo e kiʻi siasi ko eni. He naʻe fakatangaʻi ʻe he ʻEiki ia he ngaahi ngāue naʻa ne fai ʻo aʻu ki heʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Ko e meʻa leva ʻoku hoko heʻetau sio atu ko ē ki he kamakamata ʻa e kiʻi siasi ko eni, hangē ko e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, te nau fepaki mo e ngaahi ʻahiʻahi, pea mo e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi mamahi, koeʻuhi ko hono hingoa. ʻOku hanga he tohi ʻa Ngāue ia ʻo ʻomai e ngaahi fakamatala ko ia kia koe pea mo au. Ko hono tolu, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku hanga he tohi ʻa Ngāue ia ʻo tala mai kia koe pea mo au, ʻa e ngaahi talanoa ai ʻo fekauʻaki mo e kau ʻaposetolo, ko e kiʻi kāingalotu, mo e faʻahinga mamahi ko ē, mo e faʻahinga fakatanga naʻa nau fepaki pea mo ia ʻi he taimi ko eni ʻo e kamakamata ʻa e siasi. ʻOku maʻu kātoa ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ia ʻi he tohi ko ia ʻa Ngāue. ʻI heʻetau ako ko ia ki he fā ʻi kosipeli, ʻoku nau hanga ʻe nautolu ia ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e ngaahi meʻa mo e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi ngāue mo e ngaahi mana naʻe fai ʻe he ʻEiki, ʻoku nau meimei fai tatau. Ko e tohi ʻa Ngāue ia ʻoku tuʻu tokotaha ia, ʻoku tuʻu makehe ia ʻi hono fakamatalaʻi mai ʻa e ngaahi meʻa kehekehe naʻe hoko ʻi he kiʻi siasi, pe ko e siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau pea mo hono fetuku mo hono malangaʻi mo hono akoʻi ko ia ʻe he kau ʻaposetolo, ʻo hangē ko e fakahinohino naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki. Ka ne taʻeʻoua ʻa e tohi ko ia ʻa Ngāue ke ne ʻomai e ngaahi fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki mo e siasi mo ʻene tupulaki, mo e ngaahi faingataʻa naʻa nau fepaki mo ia, naʻa tau meimei fakafalala pē ki he ngaahi ʻipiseli ko ia ʻa e kau ʻaposetolo. ʻA ia heʻikai ke ne lava ʻe kinautolu he ngaahi ʻipiseli ko ia ʻo ʻomai ha fakamatala kakato ʻo fekauʻaki pea mo e siasi mo ʻene tupulaki. Ko ia ʻoku tau fakamālō ki he tohi ko ia ʻa Ngāue. Ko e fehuʻi hono hoko ʻoku pehē, ko hai naʻa ne tohi ʻa e tohi ko eni ko ē ʻa Ngāue? Ka ʻoku ou tohi atu ange ko hai naʻa ne tohi ʻa Luke. Ko Luke ʻa e tokotaha ko ia naʻa ne hanga ʻo faʻu ʻa e tohi ko eni, pe hiki fakamāopoopo ʻa e tohi ko ē ʻoku ʻiloa ko e Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni falalaʻanga mei loto pea mei tuʻa ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi ai kiate kitautolu, ko Luke naʻa ne hiki ʻa e tohi ko ia ʻa e Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo. ʻA ia ko e hoko atu pē eni ia ʻa e fakamatala ʻa e ʻaposetolo ko eni mei heʻene kosipeli ko ē ʻoku tau ʻiloʻi ko e kosipeli ko ia ʻa Luke. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi potufolofola ʻi he tohi Ngāue ʻoku hanga ʻe Luke ʻo ngāueʻaki ʻa e pēsona ʻuluaki ʻi he fakamatala ko ē ʻoku ne fai. Ko hono ʻuhinga foki naʻe hoko ʻa Luke ko e hoa ngāue fakafaifekau kia Paula. Pea naʻe tokoni foki ʻa Luke kia Pita. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakamatalaʻi ko ia ʻe Luke ʻi he tohi ʻa Ngāue, ko e ngaahi meʻa naʻe mamata tonu ʻa hono fofonga mo hono mata ki ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻasi ai e ngaahi fakamatala ko ia ʻi he tohi Ngāue ʻi he pēsona ʻuluaki. Naʻa tau talanoa ʻi he ngaahi fakamatala kimuʻa fekauʻaki mo Luke. Ko e ngāue naʻe maʻu ai ʻene ngāue paʻanga, ko e toketā tokoua ia ʻi he ngaahi meʻa fakafaitoʻo. ʻIkai ke ngata ai ka naʻa tau ʻiloʻi, ko Luke ko ha Senitaile ia naʻe papi ului ia ki he siasi. Ko e fehuʻi hono hoko ʻoku pehē, ko fē ia ʻa e feituʻu pea mo e taimi naʻe hiki ai ʻa e tohi ko ia ʻa e Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo? Pehē ʻe he fakamatala ko ia ʻa e kau tangata sikola, naʻe hiki ʻa e tohi ʻa e Ngāue ia ʻe Luke hili pē ʻene hanga ko ia ʻo fakamāʻopoʻopo mo hiki ʻa e tohi ko ia ʻoku ʻasi ai ʻa hono hingoa, ʻa ia ko e tohi ko ia Kosipeli ʻa Luke. Pea nau pehē leva, ko e vahaʻa taimi naʻe hiki ai e tohi ko eni ʻa e Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ko e vahaʻa taʻu 60 ki he taʻu 85 ko ia, hili hono ʻaloʻi mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e vahaʻa taimi ia. Pea nau pehē leva, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo fakapapauʻi, ko e fakamatala eni ʻa e kau tangata sikola, pe ko e kau ʻiloʻilo folofola, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo fakapapauʻi pe naʻe fakamāʻopoʻopo mo hiki ʻa e tohi ko eni ʻi fē ia. Ko e fehuʻi ko ia ʻo hono hoko, ko hai koā naʻe fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi ko ia ʻa Luke? Pehē ʻe he veesi ʻuluaki ko ia tohi ʻa Luke te tau toki lave ki ai ʻanai, ʻoku pehē ʻoku ʻasi ai e hingoa e tangata ko ia ko Tiofilusi. ʻI he lea faka-Pilitānia ko e Theophilus. Pehē foki he lea faka-Pilitānia, ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e theo, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻotua. Pea ko e phili, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻofa. Naʻa ku lave ki ai ʻi heʻetau talanoa kimuʻa atu. Meia e kolo ʻi ʻAmelika ni ʻoku ui ko Filatalafia. Ko e hingoa ia e kolo. Ko hono ʻuhinga e Filatalafia, ko e ʻuhinga ia ko e City of Brotherly Love. Pe ko e kolo ʻo e ʻofa fakatokoua. Ko hono ʻuhinga ko e foʻi lea ko eni ko e fili. Ko e pehē tokua ko e tama ko eni, pehē fakamatala ʻa e tokolahi, pehē ko eni ko ha tangata ʻa Tiofilusi, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo tokoniʻi fakapaʻanga ʻa Luke ʻi he ngāue ko ē naʻa ne fai ki hono hiki mo hono fakamāʻopoʻopo ko ia ʻo e Kosipeli ko eni ʻa Luke, pea mo e tohi ko ia ʻa e Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo. Pehē leva he kau sikola ia ʻe niʻihi, kapau te tau sio ki he ʻuhinga ʻo e foʻi lea ʻa e Tiofilusi, pea tau sio ki hono ʻuhinga fakapapālangi, ʻoku ʻuhinga tokua ia ko e ʻOtua ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu. Pea kapau te tau toe hanga ʻo fulihi ʻa e hingoa ko eni ki he ʻuhinga ʻe taha, ko ha kakai ʻoku nau ʻofa ʻOtua. Pea kapau leva te tau ngāueʻaki ʻa e foʻi fakahinohino ko ia, tā ko e tohi Ngāue ia, naʻe ʻikai ke ngata pē hono hiki ia ki he kiʻi siasi ʻi Selusalema ʻi hono kamata, kae tukuʻau mai ʻa e tohi Ngāue ia, mo e ngaahi fakamatala kotoa pē ʻoku ʻi ai, ke fakaʻinasi ʻaki koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. He ʻoku tatau pea tatala ko e Kalisitiane kitaua, ʻoku ta ʻofa ki he ʻOtua. ʻO hangē ko e fekau ko ia mo e tali naʻa ne fai ki he tangata ʻatamai ʻia ʻi he folofola. Ko fē ia ʻi he ngaahi fekau ni ʻe 613 ko ia ʻa Mōsese ʻoku māʻolunga taha? Ko e hā e faifekau ʻuluaki? Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke mau fai? Ko e tali, ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa pē, ho ivi, pea mo ho laumālie kotoa. Kapau ko e tohi ko eni ki he niʻihi ko ia, tā ʻoku lave ai ʻa koe pea mo au. Ko e fehuʻi fakaʻosi te u fokotuʻu atu ki he tohi ko ia ʻa e Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo. Ko e hā leva e ngaahi ʻata mo e ngaahi fakamatala mo e ngaahi kongokonga lalahi ʻoku tau sio ai ki he tohi ko ia ʻa Ngāue? Pehē fakamatala kau tangata sikola, ʻoku fakamatalaʻi ʻe he tohi ko eni ha foʻi taʻu ʻe 30 ʻo e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo. Meimei ko e taʻu 30 ki he taʻu 62 ko ia hili hono ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi. ʻOku fokasi pe tuhu taha ʻa e tohi Ngāue ia, pea lahi ngaahi fakamatala, lahi taha ngaahi fakamatala ʻoku ʻi ai ia. ʻOku fakamatala ia ki he ʻaposetolo ko ia ko Pita pea mo Paula. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai, ko hono ʻuhinga foki, he naʻe ngāue ʻa Luke ia fakataha mo e ongo ʻaposetolo ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nofo lahi ai ʻene fakamatala kia Pita pea mo Paula. ʻOku ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku talanoa leva ʻa e tohi Ngāue ia, ʻo fekauʻaki mo e feituʻu naʻe kamata ai e siasi, ʻa ia ko Selusalema. Pea mafola mai leva mei Selusalema ki Siutea, pea mo Samēlia, pea ʻalu mei ai ki māmani kotoa pē, ʻi he māmani pe ko e maama motuʻa, ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Tau sio ki he ngaahi fakamatala ko ia, ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he tohi ʻa Ngāue, ʻa ia naʻe fakahoko ai e ngāue ʻa e kau ʻaposetolo. ʻIkai ke ngata ai, ko e tohi ko ia ʻa Ngāue, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamatala mo e ngaahi lēkooti fakalaumālie ki he ngaahi fonua kehekehe ʻe 30, ʻa ia naʻe fakahoko ai ʻa e ngāue fakafaifekau ʻa e kau ʻaposetolo, pea ko e ngaahi kolo kehekehe ʻe 50. ʻA ia ʻoku ne fakamatalaʻi ai ʻa e tupulaki ko ia ʻa e siasi ʻi Selusalema, pea ʻave ʻa e ongoongolelei ki he ngaahi kolo fonua kehekehe ʻe 30, ʻo aʻu ʻa e ongoongolelei ki Loma, ki ʻĪtali, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻa Loma ʻi ʻĪtali, tuʻu ʻa Selusalema ia ʻi ʻIsileli, ko e puleʻanga kehekehe ia ʻe ua. ʻA ia ko Loma ko e kolomuʻa ia ʻo e puleʻanga Loma pe ko e puleʻanga hau ko eni ʻi he taimi ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. ʻA ia ko e tefitoʻi taumuʻa mo e kaveinga mahuʻinga taha ʻi he tohi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e tupulaki ko ia ʻa e siasi ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē naʻa ku talanoa ki ai, pea naʻe makatuʻunga ʻene tupulaki ko e tui ʻa e kakai ki he ngaahi akonaki mo e ngaahi fakahinohino ʻa e kau ʻaposetolo, ʻa ia naʻe fakavaʻe ia ʻi he ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia naʻe tupulaki ai, ko ʻenau fanongo ki he moʻoni, pea hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamoʻoniʻi ki honau ʻatamai, mo honau loto, mo honau laumālie, ʻa e moʻoni ko ia, pea makatuʻunga ai ʻenau tafoki ʻo ului ki he siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻomai ai tautolu ʻi he fakamatala nounou naʻa ku fai ki he tefito ʻuluaki ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻi heʻetau tohi lēsoni ʻi he uike ni, ʻoku pehē, ʻoku tataki ʻe Sīsū Kalaisi ʻa hono siasi ʻo fakafou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Hanga foki ʻe he ʻEiki ʻi heʻene kei ʻi heni, ʻene kei moʻui. Pea hili ko ia ʻene toetuʻu, ʻa ia naʻe feohi ia mo e kau ʻaposetolo ʻi ha ʻaho nai ʻe 40. Ko e fakamatala ia ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he folofola. He ʻaho ʻe 40 ko ia, naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi pea fakahinohinoʻi pea akoʻi ʻene kau ʻaposetolo ke nau hoko atu ʻa hono tataki mo hono fakalele ko ia ʻo e siasi. Ko e founga fetuʻutaki ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e kau tangata ko eni pea mo e ʻEiki, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa ne hanga ʻo ʻoange kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga naʻe ʻoange kiate kinautolu, ke ne hoko ʻa e ʻOtua ko ia, ko e fetongi ia ʻo Sīsū Kalaisi. He kuo ne hāʻele hake ki he nima toʻomataʻu ʻo ʻene Tamai. Kae ʻalu hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ia ke hoko ko hono fetongi. ʻI heʻene hoko ko ia ko hono fetongi, ʻe hoko leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia ko ha takaua mo ha fai fakahinohino ki he kau ʻaposetolo. Naʻe pehē foki he tangata ʻaposetolo ko ia ko Elder Holland ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻa ne pehē ʻe ia, kapau te u hanga ʻo fakahingoa ʻa e tohi ko ia ʻi he folofola ʻoku ui ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, mahalo ko e hingoa feʻunga pe toe lelei ange ke fakahingoa ʻaki ʻa e tohi ni ia, ko e ngāue pe ko e ngaahi ngāue ʻa Sīsū Kalaisi kuo ne toetuʻu, ʻo ne meʻangāue ʻaki ʻa e kau tangata naʻa ne fakanofo ko ʻene kau ʻaposetolo, pea ne fakafou mai ʻene ngāue ʻi he kau tangata ko eni, ʻi ʻi he mālohi pea mo e ivi ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kuo ʻomai leva ʻe he laukonga ʻe ʻaho ni ha ngaahi veesi ke tau sio ki ai. Ngāue vahe 1, veesi 1 ki hono 8 ʻoku pehē: ʻE Tiofilusi, hangē ko ena ʻoku fakamatalaʻi ʻanenai, ko e fuofua tohi naʻa ku fai. Talanoa eni ʻa Luke ki he tohi ko ia ʻoku ʻiloa ko e tohi ʻa Luke. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono hingoa. Pau te tau lau e tohi Luke vahe 1, veesi 1, ko e hingoa eni ʻoku ʻasi ai ko Tiofilusi. Talaange ʻe Luke ki he tama, pe ko koe pea mo au. Hangē ko e fakaʻuhinga naʻa tau fai ʻanenai. Ko e fuofua tohi naʻa ku fai, mou ʻosi ʻilo ʻe moutolu, ko e tohi ko ē ʻoku ʻasi ai hoku hingoa, ko e tohi ʻa Luke. Pehē leva ʻe ia, ko e fuofua tohi ko ia, naʻa ku fakahā ai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe kamata fai mo ako ʻaki ʻe Sīsū. Hanga ʻe Luke ʻo tala mai ki he kau tama ko ē, pea mo koe pea mo au, ko e tohi ko ē naʻa ne fuofua faʻu ko ē ʻoku ʻasi ai hono hingoa. Ko e ngaahi meʻa naʻe ʻasi ʻi he tohi ko ia, ko e ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi fakahinohino, ko e ngaahi akonaki, ko e ngaahi talatalaifale, ko e ngaahi fekau, ko e ngaahi malanga, ko e ngaahi mana, mo e meʻa naʻe hoko ki ai kimuʻa pea ne pekia ʻo aʻu ki heʻene pekia mo ʻene toetuʻu. ʻAsi kotoa ia ʻi heʻene fuofua tohi ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻO aʻu ki he ʻaho naʻe ʻave ai ia ki ʻolunga. ʻI he hili ʻene tuku ʻa e ngaahi fekau ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ki he kau ʻaposetolo naʻa ne fili. Ko e tohi ʻuluaki ia ko ē naʻe fai ko ē ʻiloa ko ē ko e Kosipeli ʻa Luke. Pehē ki he kau ʻaposetolo. ʻI he fokotuʻu foki ko ē ʻe he ʻEiki hono siasi, ʻoku ʻasi he tohi ʻEfesō vahe 4 veesi hono 11, ʻa e ngaahi lakanga naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu, pe ʻai, pe vaheʻi mo fakanofo ha kau tangata ki ai ʻi hono siasi. Pehē vahe 4 veesi 11 tohi ʻEfesō. Pea naʻa ne foaki ʻa e niʻihi, ʻuhinga eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kau ʻaposetolo, mo e niʻihi ko e kau palōfita, mo e niʻihi ko e kau ʻevangeliō, mo e niʻihi ko e kau faifekau, mo e kau akonaki. Pea ko e ʻuhinga naʻe ʻomai ai ʻa e niʻihi ko eni, hoko atu e lau veesi hono 12, ko hono fakahaohaoaʻi ʻo e kakai māʻoniʻoni, mo e ngāue fakafaifekau, ke langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi, ʻa ia ko hono siasi. Ko e tuʻunga ko ia naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻutuʻu ʻaki ʻa hono siasi ʻi he kamataʻanga, ʻa eni ʻoku tau lave ki ai. ʻOku ʻikai toe kehekehe ia pea mo e founga ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻaki ʻa hono siasi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e palōfita, ʻoku ʻi ai e kau ʻaposetolo, ʻoku ʻi ai e kau ʻevangeliō, ʻoku ʻi ai e kau ngāue fakafaifekau. Pea naʻe ʻomai ʻa e niʻihi ko ia ʻi he kuohili mo e lolotonga ni ki hono fakahaohaoaʻi ʻo e kāingalotu ʻi he sino ko ia ʻo e ʻEiki, ʻa ia ko e siasi, ke fakataumuʻa pea ʻohake kinautolu ke maʻu ha faingamālie ke nofo mo ia, ʻo maʻu honau hākeakiʻi mo honau fakamoʻui ʻi he moʻui taʻengata. Ko e talanoa ia ko ē ʻoku fekauʻaki mo e potu folofola mo e veesi hono 2. Veesi hono 3 pehē ia: ʻA kinautolu naʻa ne fakahā ia ki ai kuo moʻui ʻi he hili ʻene mate, ʻi he ngaahi fakamoʻoni ʻilongofua pea lahi. Naʻa tau talanoa ʻanenai naʻe hili ʻene toetuʻu, naʻe nonofo ia mo e kau ʻaposetolo pea ʻi māmani, Selusalema, ʻi he ʻaho ʻe 40. Pea ne hanga ʻo fakahā ia ki he kakai tokolahi ke fakamoʻoniʻi ʻa e lao naʻa ne ʻoange kia Mōsese ʻi he ngutu ʻo e toko ua pe lahi ange. ʻA e ngaahi fakamoʻoni ko ia ʻe hoko ko e meʻa ʻoku moʻoni ke mou tui ko ē ki ai. Naʻa ne hā ia ki he ongo ākonga ko ena he hala ki ʻImeiasi. Naʻa ne hā kia Mele Makitaline. Naʻa ne hā ki ha kakai fefine kehekehe. Naʻa ne hā kia Pita fakafoʻituitui. Naʻa ne toe hā ki he kau ʻaposetolo ʻe toko 10. Pea ne toe hā mai ki he kau ʻaposetolo ʻe toko 11. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tui ʻa Tōmasi ko ia naʻe ʻiloa ko Tōmasi Taʻetui. Naʻa ne toe hā ki he kau ʻaposetolo ʻi he tahi Kāleli. Hono tuʻo tolu ia. ʻA ia ʻoku talanoaʻi ʻe Luke ʻi he veesi ko eni ia. Naʻe hā Kalaisi ki he kakai ke nau hoko ʻa e niʻihi ko ia ko e kau fakamoʻoni. Ke ʻoua naʻa toe tālafili, ke ʻoua naʻa toe fehuʻia, ke ʻoua naʻa toe tātālaʻa ʻa māmani ʻo pehē naʻe ʻikai te ne toe tuʻu pea mei he mate. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakahoko ai ʻa ʻene misiona mo e ngāue ʻi he ʻaho ʻe 40 ko ia naʻa ne ʻi heni ai. Hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. He naʻa nau mamata kiate ia ʻi he ʻaho ʻe 40. Pea lea ia ki he ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko hono siasi ia. Naʻe lea pea fakahinohino pea ne fokotuʻutuʻu. Pea ne hanga ʻo ʻoange ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e mafai mo e lakanga ʻo e pule tapu pe ko e mafai fakaʻotua ke tataki ʻaki ʻa hono siasi. Ko e meʻa lahi taha ia naʻa ne fai ʻi he kiʻi ʻaho ko ia ʻe 40 naʻa ne feohi fakaʻosi ai pea mo ʻene kau ʻaposetolo. Ke teuteuʻi kinautolu. Koeʻuhi, ko e siasi ʻo e ʻEiki ia, ʻa e siasi ko eni. ʻOku ʻikai ko e siasi ia ha tangata. Ko e ʻulu ia ki he siasi ko eni, ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ne meʻangāueʻaki ha kau tangata fakamāmani ke nau hanga fakalele pea tokangaʻi ʻa hono siasi ʻo fakatatau ki he ngaahi lao mo e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni pea mo e founga kuo ne ʻomai ʻi he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe. Ki hono kau taki ke nau fakalele ʻaki ʻa hono siasi. Ke kei hoko pē ia ko e ʻulu, kei hoko pē ia ko e tokotaha, ko e tauhi sipi, ke ne tataki ʻa hono siasi. Hoko atu e veesi ko ia hono 4. Pea ʻi heʻenau fakataha mo ia, naʻa ne fekau kiate kinautolu ke ʻoua te nau ʻalu ki Selusalema, kae tatali ki he talangofua ʻa e Tamai, ʻa ia naʻe pehē ai ʻe ia, kuo mou fanongo ai ʻiate au. Nau fetalanoaʻaki ko eni ʻi he moʻunga ʻŌlive. Pea ne talaange kiate kinautolu, ʻoua leva te mou ʻalu ki Selusalema, ka mou tatali heni he ʻoku ʻi ai e meʻaʻofa ʻoku ʻai ke foaki atu kiate kimoutolu. Veesi hono 5, he naʻe papitaiso moʻoni ʻe Sione ʻaki ʻa e vai, kae ʻaho siʻi pē, pea ʻe papitaiso ʻaki kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻosi hanga ʻe Sione ia ʻo papitaiso kimoutolu, ʻo hangē ko ia naʻe hoko ʻa Sione ko e fakamelomelo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku toe ke ʻoatu kiate kimoutolu ia, ke u papitaiso ʻaki kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha ia e ngaahi meʻaʻofa ko ia naʻe talanoa ki ai e ʻEiki, ko e meʻaʻofa ʻa e Tamai. Pea hoko atu e veesi 6. Pea ʻi heʻenau fakataha, naʻa nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, te ke toe ʻange ʻi he kuonga ni ʻa e puleʻanga ki ʻIsileli? Naʻe ʻi ai foki e tui mo e ʻamanaki ʻa e kau ʻIsileli, pea nau ʻilo mei he Fuakava Motuʻa, kuo palōmesi pea kikiteʻi ʻe he kau palōfita ʻi muʻa, ʻe ʻi ai tokua ha Mīsaia, ʻe ʻi ai ha ʻImanuela, ke ne hanga tokua ʻo ʻomai ʻa hono puleʻanga. Pea naʻe ʻamanaki ʻa e kau ʻIsileli ia ki ha puleʻanga fakapolitikale. Ke haʻu tokua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fakahoko ha liukava. Ke ikunaʻi ʻa e puleʻanga Loma kae fokotuʻu ʻa e puleʻanga ko ia ʻo ʻIsileli. Ko e meʻa ena naʻa nau ʻilo ko e meʻa fakamotuʻa. Pea toe haʻu pē ʻEiki ʻo ne kikiteʻi pē pea ne talanoa ki he puleʻanga. ʻA ia ko e puleʻanga fakaʻotua ko ē ʻo ʻIsileli. Pea nau sio ko ē kuo toetuʻu e ʻEiki mei he mate, pea nau pehē, ʻe ʻomai ia ʻi he taimi ni ʻa e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻoku ʻikai maʻa moutolu ke ʻilo ki he ngaahi kuonga mo e ngaahi ʻaho, ʻa ia ʻoku faʻiteliha tokotaha pē ki ai ʻa e Tamai. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻikai ke ʻilo ia ʻe moutolu. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai ia ʻa e taimi, pea mo e ʻaho, pea mo e taʻu, mo e kuonga ʻe toe fakafoki mai ai ʻa hono puleʻanga. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi, ko e meʻa eni te u lava ʻo ʻoatu maʻamoutolu. ʻO ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ki Selusalema, mo Siutea kotoa pē, mo Samēlia, pea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko e meʻa te u ʻoatu ʻe au ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko ia te ne hanga ʻo tokoniʻi kimoutolu. Ko ia fakahoko mai ai ʻeku fetuʻutaki, pea mo hoku loto, ʻe tala atu ʻe he Laumālie kiate kimoutolu, ʻo fakatatau ki hono fakalele ko ia hoku siasi. He veesi 8 talanoa ai ki he ngaahi feituʻu ko ia ʻe malangaʻi ki ai ʻa e ongoongolelei. Pehē leva he tohi ko ia, tikisinale ko ia ʻa e Tohi Tapu, ʻo fekauʻaki mo e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo. ʻI he Ngāue vahe 1 ki he vahe hono 5, talanoa ia ki he siasi mo ʻene ngaahi fakafaifekau ʻi Selusalema. ʻI he vahe 6 ki he vahe hono 9, ʻoku talanoa leva ai ki he taimi naʻe hoko atu ai ʻenau ngaahi fakafaifekau ki Siutea pea mo Samēlia. Kapau te ke manatuʻi e ngaahi mape naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa, e fonua talaʻofa, naʻe vahefonua Kāleli ʻi ʻolunga ʻi he tafaʻaki fakanoate, pea hoko ai ʻa e vahefonua Samēlia, pea toki fakamuimui leva ʻa e vahefonua Siutea. ʻA ia ko e feituʻu eni ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e vahe 6 ki he vahe 9. Pea he tohi Ngāue vahe 10 ki he vahe hono 28, naʻe ʻoatu ai ʻa e ongoongolelei, ʻo hangē ko e lau ko ia ʻa e veesi, ki he ngaahi ngataʻanga ko ia ʻo māmani. Toe ʻomai foki heʻetau fakamatala ʻi he tohi lēsoni e tohi Ngāue vahe 2 veesi 37 ki he 39. Pea te u lau atu ia. Pea ʻi heʻenau fanongo eni naʻe mahuhuhuhu honau loto, pea naʻa nau pehē kia Pita mo e toe ʻo e kau ʻaposetolo, ʻA e kau tangata mo e kāinga, ko e hā te mau fai? Hanga ʻe he vahe hono ua ʻo ʻomai kia tautolu ʻa e talanoa ko ia ki he ʻaho ʻo e Penitekosi. Mahino ko e kātoanga Penitekosi, ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ko eni. ʻOku fakahoko ia ʻi ʻIsileli hili ʻa e ʻaho ʻe 50, ko e foʻi lea ko ē ko e Pente. Ko e Pente ko e ʻuhinga ko e 50. Ko e lea fakapālangi foki ki he Penitekosi. Pea hili e ʻaho ʻe 50 mei he kātoanga ko ia Laka Atu. ʻA ia naʻa tau talanoa ko ē ki ai naʻe fakahoko ai ʻa e fetongi ko ia ʻa e ongo tangata pōpula. ʻA e tukuange ʻa Palāpasa, kae ʻomai e ʻEiki ia ʻo tautau ʻi he ʻakau ʻi Kalevale. Ko e kātoanga ko eni meimei hangē ko e kātoanga ʻo e Laka Atu, pau ke fononga fakapilikimi mai ʻa e kau ʻIsileli kotoa pē mei he kauʻāfonua, ke nau fononga mai ki Selusalema ke kātoangaʻi ʻa e kātoanga Penitekosi. ʻA ia ʻoku ʻiloa ia ʻi he taimi ni he kātoanga Penitekosi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, fakamatala ki ai ʻa e tohi ko eni ko e ʻa e semineli, Hangē ko e meʻa naʻa ku fakatalanoa ki ai kimuʻa ʻi he ngaahi tohi maʻuʻanga tokoni ko ia kuo ʻomai ʻe he Siasi. Pea ʻai ia ʻi hoʻo kiʻi telefoni ko ia, ʻa e kiʻi telefoni poto. ʻOku tuku ai ʻa e meʻa ko eni. ʻOku ʻasi ai e fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e kātoanga ko ia Penitekosi. Pehē ko e kātoanga ia ʻo e ututaʻu. Pea kau ʻi he ngaahi kātoanga fakafiefia ia, ʻa ia naʻe tuʻutuʻuni ia ʻi he Fuakava Motuʻa ke fakahoko ʻe ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau sio ai naʻe tokolahi ʻaupito ʻa e kakai ʻi Selusalema ʻi he taimi ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. He taimi ko ē naʻe tō mai ai ko ē pea ʻomai ai ko ē Laumālie Māʻoniʻoni ki he niʻihi ko ē naʻe ʻi he fakataha ko eni, pea tuʻu ʻa Pita ʻo fai ʻene akonaki mo ʻene fakahinohino, ʻoku ʻuhinga ki ai e veesi 37. Heʻenau fanongo ko ia ki ai, naʻe mahuhuhuhu honau loto. Pea nau fehuʻi leva kia Pita, ko e hā e meʻa te mau fai? Hoko atu e veesi 38. Pea toki pehē ʻe Pita kiate kinautolu, fakatomala, pea mou takitaha papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala, pea te mou maʻu mo e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e talaʻofa eni kiate kimoutolu, mo hoʻomou fānau, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku mamaʻo, ʻa ia kotoa pē ʻe ui ʻe he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku tataki ʻe he ʻEiki ʻa hono siasi ʻi he mālohi mo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e matapā ko ia ke te hoko ko e mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa eni fakamatalaʻi ko eni he vahe naʻa tau lau. Ko ʻete fanongo ki he pōpoaki fakaʻofoʻofa mo e pōpoaki fiefia ʻo e ongoongolelei. Pea ako ke mahino ʻa hono ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni. Pea fifili ki ai ʻa e loto hili ʻi he ako mo e lau ʻo e ngaahi folofola. Pea mo e tūʻulutui ʻo kole ki he ʻEiki, pe ʻoku moʻoni koā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongoa pe ʻikai. Pea kapau ʻoku moʻoni ʻo hangē ko ʻene palōmesi, te ne fakahā ia kia koe pea mo au ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hili pē hoʻo maʻu e fakamoʻoni ko ia, ʻoku ʻaʻau ia pe ʻoku ke maʻu ʻa e loto toʻa feʻunga. Pe ʻoku ke maʻu ʻa e toʻa feʻunga ko ia, pe ʻoku ʻikai te ke mā koeʻuhi ko ha sio ha niʻihi kehe. Pe ʻoku ʻikai te ke tui tokua ko hono ʻuhinga he ʻikai te u papi ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ko hono ʻuhinga naʻa ku tupu hake au ia ʻi he siasi ʻo ʻeku fanga kui mo ʻeku ngaahi tamai. Tala mai ʻe Pita ia ki he kau tama ko eni, ʻi he taimi pē ko ē ʻoku mahuhuhu ai ho loto pea fakamoʻoni ko ē kia koe, kapau leva ʻoku ke ʻeke ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke ke fai, ko e tali. Pau leva ke hili hoʻo tui, ko hoʻo fakatomala mei hoʻo ngaahi angahala. Ko e sītuʻa, pea siʻaki, pea liliu, pea tafoki e hala mei he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ne fakafepakiʻi ʻa e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi akonaki ʻa e ʻOtua. Pea hili ko ē ʻa e fakatomala, ko e sitepu hono hoko ia, ko e fou ʻi he papitaiso ʻi he vai lahi, ʻo hangē naʻa ne talaange kiate kinautolu, naʻa mou fakahoko ia ʻe he palōfita ko ia ko Sione, ko e papitaiso. Pea hili ko ē ʻa e papitaiso, ʻoku ʻikai ko ʻene kakato ia hoʻo hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻe foaki leva kiate koe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tāpuekina koe ʻe he ʻOtua ko ia, ʻo ne ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e matapā ia ko ē ke te hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku tataki ia ʻe hono kau taki, ʻe he palōfita mo e kau ʻaposetolo mo e ngaahi lakanga kehekehe, ʻo fakafou ʻa e fakahinohino ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e ʻulu ia, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tuʻu vahaʻa ia ʻia Sīsū Kalaisi, pea mo hono kau taki, pea mo e mēmipa kotoa pē ʻo hono siasi. Te u fakaʻosi ʻaki e tohi Ngāue vahe 4, veesi 31 mo e 33, ki he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Pea hili ʻenau lotu, naʻe ngalulululu ʻa e potu naʻa nau fakataha ai. Pea naʻe fakapito ʻakinautolu kotoa pē ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nau lea mālohi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe loto mo laumālie taha pē ʻakinautolu kotoa pē naʻe tui. Pea naʻe ʻikai ha taha ʻe ui ʻene meʻa naʻa ne maʻu ko e meʻa ʻaʻana, ka naʻa nau meʻa taha pē. Pea naʻe fakamoʻoni ʻe he kau ʻaposetolo ʻaki ʻa e mālohi lahi ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea naʻe lahi ʻa e ʻofa ʻiate kinautolu kotoa pē. Tau sio mei he tohi ko eni ʻa Luke, ʻo hangē ko ia ʻoku hoko ki he siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi ko ē ʻoku nau tui ai ki he ʻEiki, pea hanga leva he ʻEiki he taimi lahi ʻo ʻomai ʻa e lao ko ia ʻo e meʻa taha ke nau ngāueʻaki. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Naʻa nau laumālie taha, naʻa nau fakakaukau taha, naʻa nau loto taha. ʻI heʻetau ako ko ē folofola, tau sio ai ki he ngaahi kolo. Naʻa nau meʻa taha, naʻa nau ngāueʻaki ʻa e lao meʻa taha. Tau sio ki he fakamatala kia ʻĪnoke mo e kolo ko ia ʻo Saione. Tau sio foki he kamataʻanga ko ē e siasi ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ē naʻe fekauʻi ai kinautolu ke nau ʻalu ʻo langa Saione ko ia ʻi Mīsuli. Pea naʻe ʻoange tokua e lao meʻa taha ke nau moʻui ʻaki. Pea ʻikai foki ke nau lava ʻe nautolu moʻui ʻaki ʻa e lao māʻolunga ko ia. Pea naʻe toe toʻo ia he ʻEiki kae ʻomai pē ʻa e lao ko ē ʻoku tau moʻui ʻaki ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e fekau ʻe vahe 10 mo e ngaahi foaki. Pea mo e lao ʻo e fakatapui ʻo hangē ko ē ʻoku ta fuakava ki ai ʻi he fale tapu ʻo e ʻEiki. Ko e natula ia, mo e tōʻonga moʻui, mo e ʻulungaanga ʻoku totonu ke hāsino atu, pea mei he mēmipa kotoa pē ʻa hono siasi. ʻA ia ko e ʻulu ki ai ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ne tataki ia ʻo fakatatau ki he ueʻi ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. Pea ʻikai ke tui ʻeku mataʻatā, ko ʻena mahalo ko e meʻa ia ʻoku mili ʻa hoku mata. Te u ʻoatu heni ha kiʻi fakamatala ko e mahalo mou sio mai pē ʻoku ou faʻa sio ki he tafaʻaki. Ko e kiʻi meʻangāue ʻoku ou ngāueʻaki ʻoku ua. Taha eni ʻoku mou meʻa mai ai ki heʻetau polokalama. Pea ʻoku ʻi ai leva e kiʻi meʻa ʻe taha pē ʻoku tafaʻaki. Ko hono ʻuhinga ke tokoni pē ki he fakamatala ko ia ʻoku tau fai ko ia ʻi he ʻaho ni. Te u hoko atu ki he konga ko ia hono ua ʻo ʻetau lēsoni he ʻaho ni pehē, ʻoku uiuiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e kau ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakafou ʻi he fakahā. Ko e founga eni ʻoku hanga ai ko ē ʻe he ʻEiki ʻo uiuiʻi mai ha taha ki he kau ʻaposetolo pe ko e kōlomu ko ia ʻa e kau ʻaposetolo ʻi he kuohili pea mo e lolotonga ni. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻai noaʻia. Pau pē ke fakahoko mai ʻa e tokotaha totonu ia ki he taki ko ia ʻo e kōlomu ʻa e kau ʻaposetolo, ʻo fakahoko mai ʻa e hingoa ko ia ʻi he fakahā. Pea te tau lau atu ʻa e potu folofola ko eni. Pehē veesi hono 15. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko ia naʻe tuʻu hake ʻa Pita ʻi he ʻao ʻo e kau ākonga, ʻa ia ko e kau ʻaposetolo ia. Lau fakataha e kakai ko e toko 120. ʻA ia ko e kiʻi siasi eni, ko ʻene kamakamata eni. Ko Pita naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻuluaki lēsoni naʻa tau fai he ngaahi faaʻi kosipeli, ʻa Pita, Sēmisi, pea mo Sione. Ko e kau tangata ena naʻe vaheʻi ko ē ʻe he ʻEiki ke nau hoko ko e kau pule. ki he toenga ko ia ʻo e kau ʻaposetolo. Ko e ʻaposetolo pule ia ʻa Pita. Tokoni ki ai ʻa Sēmisi pea mo Sione. Pea ko e kiʻi siasi eni ʻi heʻetau talanoa ko eni, feʻunga hono tokolahi mo e toko 120. ʻA ia ʻi ai e meʻa mahuʻinga naʻe fakataha ai ʻa Pita pea mo e kau ʻaposetolo mo e kiʻi siasi. Hoko atu e lau ko ia e veesi. ʻA e kau tangata mo e kāinga naʻe totonu ke fakamoʻoni ʻa e tohi ni, ʻa ia naʻe lea ʻaki ʻi muʻa ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngutu ʻo Tēvita kia Siutasi, ʻa ia naʻa ne tataki ʻa kinautolu naʻe puke ko ia ʻa Sīsū. ʻI ai e fakamatala ʻi he tohi ʻa e ngaahi Saame ʻo fekauʻaki pea mo e kikite naʻe fai ʻe Tēvita, pe ko e hiva naʻe faʻu ʻe Tēvita, ʻo fekauʻaki mo e lavakiʻi ko ia ʻe Siutasi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He naʻe lau ia mo kitautolu. Siutasi ia naʻe hoko ʻaposetolo. Pea naʻe ʻi ai hono tufakanga ʻi he ngāue ni, ʻa ia naʻa ne hoko ko e ʻaposetolo. Pea hoko atu e lau e veesi hono 18. Pea naʻe fakatau ʻe he tangata ni ʻa e potu fonua ʻaki ʻa e totongi ʻo ʻene angahala, pea naʻe tō ʻo tuʻu hono mata, pea mafahi hono kete, pea ʻoho ki tuʻa hono toʻotoʻonga kotoa pē. Hanga ʻe Pita ʻo fakamatalaʻi ʻa e mateʻanga ko ia ʻo Siutasi ʻIsikaliote. Ko e paʻanga ko ia ʻe 30 naʻe ʻoange ki ai. Tokua foki heʻetau talanoa kimuʻa naʻa ne hanga ia ʻo lī ʻi he tukuʻanga koloa ʻo e temipale. Ka naʻe toʻo ia ʻe he kau taulaʻeiki. Pea nau fakatau ʻaki nautolu ha konga malaʻe. Pea naʻe tanu ai ʻa e kau sola, pea mo e kau vūlangi kotoa pē ki Selusalema naʻa nau mate, naʻe tanu kinautolu ʻi he faʻitoka ko ia. Ka naʻe tautau tokua ʻe Siutasi, ʻa ia pē naʻe commit suicide ʻa Siutasi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Pea naʻe ʻilo ia ʻe he kau nofo kotoa pē ʻi Selusalema, ko ia naʻe ui ʻa e potu fonua ko ia, ʻa ia naʻe fakatau ʻaki e meʻa naʻa ku talanoa ki ai silini, ko ʻAkeletama, ko e pehē, ko e potu fonua ʻo e toto. He ʻoku tohi ʻi he tohi ʻa e ngaahi Saame, ke lala hono fale, pea ʻoua ʻe nofo ai ha taha. Pea ko ʻene ngāue ke maʻu ʻe ha taha. ʻO hangē ko ē naʻa ku talanoa ai ki he Saame ko ia ʻa Tēvita. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko ia ʻi he kau tangata ni, kuo tau nonofo mo kitautolu ʻi he kuonga kotoa naʻe fele mo fafo ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻiate kitautolu. ʻO fua fai mei he papitaiso ʻa Sione, ʻo aʻu ki he ʻaho ko ia naʻa ne ʻave ai ia ki ʻolunga meiate kitautolu, ʻoku totonu ke ʻi ai ha taha ko e fakamoʻoni mo kimautolu mo ʻene toetuʻu. Ko e ʻuhinga meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Pita, ko e fokotuʻu ʻe Pita ke kumi ha fetongi ʻo Siutasi. Fiemaʻu ia ke toko 12, ke kakato ʻa e kōlomu ko ia ʻa e kau ʻaposetolo. Ko e meʻa ē naʻe tokanga ko ē ki ai ʻa Pita ʻi he fakataha ko eni. Pea hoko atu e talanoa ko ia ʻa e veesi. Pea naʻa nau fili ʻa e toko ua, ko Siosefa naʻe ui ko Pāsapa, pea fakahingoa foki ko Susitasa, pea mo Mātaiasi. Ko e foʻi hingoa ia ʻe ua naʻe fiemaʻu ke fai mei ai ʻa e fili, pe ko hai te ne fetongi ʻa Siutasi. Pea naʻa nau lotu ʻo pehē, ʻE ʻEiki, ko koe ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e loto kotoa pē. Fakahā pe ko hai ʻiate kinaua ni kuo ke fili. Tau sio ki he lea ko ē ʻo e foʻi lotu, mo e taumuʻa ko ē ʻo e kole. Ko honau poto eni mo e fakakaukau fakaetangata. ʻOku nau sio ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ki he ngaahi fiemaʻu ʻa e fatongia ko ia fakaʻaposetolo. ʻIkai foki toe kehekehe hono fili ko ia lakanga fakaʻaposetolo, mo ʻetau sio ki he ngaahi ngāue paʻanga ʻoku tau ngāue ai. Tau pehē kapau ʻoku tukuange ha taha supervisor, pe ʻoku retire, pe ʻoku nofo mei he ngāue, pea ava e foʻi tuʻunga ko ia. ʻOku fakasiosio leva he ngāueʻanga ko ia ha taha ke ne fetongi. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ʻoku siofi ʻe he kau taki ʻo e ngāueʻanga ko ia. ʻOku nau sio ki he ngaahi poto fakangāue ko ia ʻoku fiemaʻu ʻe he foʻi fatongia ko ia. ʻOku nau sio pe ʻoku fiemaʻu ha taha naʻe ʻosi ʻene ako, pe ko ha taha pē ia ʻoku taukei fakangāue. ʻOku nau sio foki ki he potoʻi mo e taukei fakangāue e tokotaha ko ia, pea mo ʻene ʻilo fakalūkufua ki he misiona mo e taumuʻa ngāue ʻa e pisinisi ko ia. ʻOku nau sio ki ha taha ʻe lava ke feohi lelei pea mo e kau ngāue. Ha taha ʻe angalelei ki he kau ngāue, ʻe faʻa kātaki. Ko ha taha ʻoku poto he fai fakahinohino, pea ngutu poto he fakamatala, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakahinohinoʻi ʻa e kau ngāue lolotonga mo e kau ngāue foʻou ki he misiona mo e taumuʻa ko ia ʻa e pisinisi ko ia. Ko e ngaahi meʻa ē ʻoku sio ki ai e ngaahi kautaha fakamāmani. ʻI heʻetau haʻu ko ē ki he fili fatongia fakasiasi, ʻo tatau pē mei he kau ʻaposetolo ʻo ʻalu hifo ʻi he laine ki he ngaahi lakanga taki fakalotofonua, kuo pau ke tau hanga ʻo siofi ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Hangē ko eni, te u ʻoatu e fakatātā ki he anga ko ia e ngaahi uooti Tonga ʻi ʻAmelika ni, pea ʻoku ou tui ʻe kiʻi kehe siʻi ʻa Tonga ia mei he ngaahi fonua muli. Ka fiemaʻu ha taki ia, kuo pau ke sio ʻa e kau pīsopeliki ia, pe kau palesiteni siteiki, ke ʻomai ha taha ʻoku poto ʻi he lea fakapilitānia, pea toe poto ʻi he lea fakatonga. Pau ke fakatouanga ʻa e tokotaha ko ia, fakatou poto ʻi he ongo lea. He ʻoku ʻi he ngaahi uooti mo e siteiki ia ʻa e kakai matuʻotuʻa, mo e kakai ʻoku ʻikai ke nau poto he lea fakapapālangi, mo e fānau naʻe fanauʻi ia ʻi muli, ʻoku nau poto ange nautolu he lea fakapilitānia ʻi he lea fakatonga. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku sio ki ai e kau taki. Ua, ʻoku sio e kau taki ia ki ha taha ʻoku kiʻi matuʻotuʻa fakataʻu. Ngalingali naʻa ne ʻosi fua ia e ngaahi fatongia lahi ʻi he siasi. Fou mai he ngaahi fatongia kehekehe. Palesiteni kaumātuʻa, palesiteni Young Men, pe kulupu lita, hangē ko e taimi kimuʻa, palesiteni he lautohi fakasāpate, naʻe hoko ko e tokoni pīsope, pe hoko ko e alēleaʻanga. ʻOku nau sio leva ki ha taha kuo ne fua mai e ngaahi fatongia ko ia. Ko e meʻa ʻoku nau fakasio ʻe nautolu ko ē ki ai, ʻa e taukei fakangāue, ʻa e potoʻi fakangāue. Pea nau toe sio ki ha taha ʻoku matuʻotuʻa ʻene ʻilo ko ia ki he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ha taha ʻoku ne ako fakaʻaho ʻa e folofola, pea mahino lelei kiate ia ʻa e ngaahi folofola. Ko e ʻuhinga, he ʻene hoko ko ē ko e taki, ʻe hoko ia ko e faiako. Ke ne hangē ko e talanoa ni kia Pita, fakataha atu pea tuʻu ʻo fai fakahinohino, pea tuʻu ʻo fai ha fakamatala. ʻE sio e kau taki ki ha taha pehē ke ui ki he fatongia ko ia. ʻE sio e kau taki ki ha taha ʻoku ʻi ai hano taimi ke ne fakamoleki ke ako ʻaki hono fatongia, ʻo hangē naʻa tau talanoa ki ai he Sāpate mei he tohi tuʻutuʻuni ko ia ʻa e siasi ni, ʻo ke fuofua ako ʻe he tangata ʻa hono fatongia. ʻE malava ʻa e ako ia ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻo e tokotaha ko ia. ʻE sio e kau taki ki he tuʻunga ko ē ʻo e kiʻi fāmili ʻoku ʻamanaki ʻo ʻomai mei ai e tama ko ia. Naʻa ko e tama ia, ko hono kiʻi fāmili ʻoʻona ko e toki fāmili foʻou. Naʻa ko e kiʻi fānau ia ʻoku toko nima, toko valu, ʻoku hangē ʻa e lalahi ʻo e kiʻi fānau ia ha mataʻihelu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. He ko hono ʻuhinga ʻe fiemaʻu ke nofo e tama ia ko ia ʻi ʻapi ʻo tokoni ki he faʻē, koeʻuhi ko e fānau mo e ngāue paʻanga ko ē ki Tonga ʻaki e fāmili. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻe sio ki ai e kau taki. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku siofia ko ē ʻe he kau taki, ʻa ia naʻe talanoa ki ai ʻa Pita, mo e talanoa ʻoku tau fai he ʻaho ni. Pea ʻosi ko ē ʻene māʻopoʻopo, pea maʻu leva e foʻi toko ua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, fai pē kau tama he ʻaho ni, maʻu ha toko tolu, toko fā, toko ua. Pea fai leva ʻa e lotu. ʻI he ʻaho ni, tokolahi he ʻaho ni ʻoku nau ʻalu ki he temipale ke kole ki he ʻEiki. Ko e foʻi fehuʻi eni ʻoku ʻomai ko eni ko ē he fakamatala ko eni ʻa e veesi pehē: ʻOku ke ʻiloʻi ʻa e loto kotoa, ke ʻafio ko ē kakai kotoa pē. Fakahā mai kiate kimautolu ko hai ʻi he ongo tama ni kuo ke fili. Ko e foʻi fehuʻi ia, ʻa ē ʻoku ou ʻave. ʻOku ʻikai ko hoku loto, ko hai ʻoku ke fili. Naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ngaahi talanoa kimuʻa. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua kitautolu ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Naʻa ne ʻafioʻi e ngaahi meʻa naʻa tau malava ʻo fai, mo hotau talēniti, ʻo e ngaahi ʻulungaanga fakalaumālie naʻa tau fakatupulaki ai. Pea kuo ne ʻosi hanga pē ʻo teuteuʻi ʻa e fefine mo e tangata ki he tuʻunga takitaha ʻa hono siasi. Ko e fehuʻi ko ē te tau ʻave, ko hai ʻi he ongo tama ni. Ne u ʻosi fai e talanoa ko eni kiate kimoutolu he taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope. Naʻe ʻomai e faingamālie ke lava ke kumi ai haku ongo tokoni. ʻIkai ke u fuʻu maheni au mo e kāingalotu, he naʻa ku ʻotu pālangi au taʻu lahi. Pea fai ʻeku fakaʻekeʻeke mo e fakatotolo, pea u maʻu e foʻi hingoa ʻe tolu. Pea u ʻalu mo ia ki he temipale. Pea ʻosi ko ē hono ʻeke, pea ʻomai e hingoa e ongo tama tokoni, toe ʻeke, pea tala mai e tokoni ʻuluaki mo e tokoni ua. He ʻosi ko ia kuo fou he sēsini, pea u hū atu ki he loki fakasilesitiale. ʻA ia ko e loki ia ʻoku manifi ʻaupito. ʻA e veili ko ia, ʻoku ne vaheʻi ʻeta manatu mei māmani, mei he ʻuluaki tuʻunga. Pea fai ai ʻa e kole. Ko e kole ʻo hangē ko ia, fakalea ki ai e veesi ko eni. Tamai, tala mai ʻe koe pe ko hai. Ko e fakamoʻoni, naʻe hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamāfanaʻi. Fakamāfanaʻi e loto, mo e ʻatamai, mo e fakakaukau, mo e laumālie. Ko e fakamoʻoni ia ko e tokotaha totonu ia. Ko e meʻa naʻe fehuʻi ko ē ʻe Pita mo e kiʻi kāingalotu. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Koeʻuhi ke ʻai ʻene tufakanga ʻi he ngāue ni, pea ke ʻaposetolo. ʻA ia kuo ʻuhinga mei ai ʻa Siutasi ʻi he angahala, kae ʻalu ia ki hono potu ʻoʻona. Pea naʻa nau talotalo. Pehē e fakamatala ko ia e tohi Institute ko ia ki he Fuakava Foʻou. ʻI he kuonga kimuʻa naʻe ngāueʻaki ʻa e talotalo, ko ha founga tokua ia ke nau fai ʻaki ha fili ʻo ha meʻa. Naʻe pehē leva he fakamatala e tohi. ʻI he kau Siu ʻi he kuonga ko eni, naʻa nau tui ʻe ngāue mai ʻa e toʻukupu ʻo e ʻOtua ʻi he talotalo naʻa nau fai ʻo fekauʻaki pea mo e ola ko ia ʻoku nau fekumi ki ai. Hoko atu e fakamatala e tohi. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pau ʻa e founga ko ia naʻe fai ʻaki ʻenau talotalo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ka naʻe pehē leva ʻe ia ia. Ka ko e taha e ngaahi founga naʻa nau ngāueʻaki naʻa nau hanga ʻo hiki tokua ha hingoa ʻo e tokotaha ʻoku nau loto ko ia ke ne fetongi ʻa e lakanga ko ia ʻoku ava pe ʻoku ʻatā pe ʻoku fiemaʻu ke fakafonu ʻi ha kiʻi konga, ki ha kiʻi konga maka nai. Pea ʻosi ko ia, pea nau tuku fakataha ia, pea nau toho leva mei ai. Pehē leva e fakamatala ia ʻa Gordon B. Hinckley, ko e palōfita ia kuo mamaʻo atu. ʻI he taimi ʻoku ʻi ai ha fetongi ai ʻi he kōlomu ko ia ʻa e toko 12 ʻi he ʻaho ni, kuo pau leva ke fokotuʻu mai ʻe he kau ʻaposetolo ko ia ʻoku ʻi he kōlomu ha ngaahi hingoa. Pea fai ʻenau lotu ki ai. Pea fili leva ʻe he palōfita ia, pea mo e ongo tokoni, ha ngaahi hingoa. Pea nau lotua ʻa e ngaahi hingoa ko ia, ʻo fakatatau ki he ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Pea taimi te nau maʻu ai hono fetongi, pea fokotuʻu atu leva ai ki he kōlomu ʻa e toko 12, ke nau hikinimaʻi mo nau poupouʻi ʻa e tokotaha ko ia. Pea fokotuʻu leva ia ko e ʻaposetolo. Pea hikinimaʻi ia ʻe he kāingalotu. Naʻe pehē ʻe Utulofi, palōfita ia kimuʻa ʻi he siasi ni. ʻI he taimi naʻe ava ai e kōlomu toko 12, naʻe ʻi ai hono kaungāmeʻa ʻoʻona. Ko e tangata eni ia naʻa na maheni. Naʻa ne ʻiloʻi lelei e tangata ko eni, tangata ʻoku angatonu, faitotonu, ʻoku matuʻotuʻa ʻene ʻilo ki he folofola, ʻoku angaʻofa, fonu ʻi he ʻaloʻofa. Pea naʻe haʻu e palōfita ia mo e hingoa ko ia, tokua ke fokotuʻu atu ki he kōlomu ʻa e toko 12. Ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu mai e ngaahi hingoa, pea ʻalu e palōfita mo hono ongo tokoni, naʻe ʻasi mai ki he palōfita ia ko eni ha hingoa ia ʻoku foʻou. ʻIkai ke maheni ia mo e tama ko ia. Kae ongo mālohi mai e hingoa ia ʻo e siana ko eni, ko Mēvini Pālati. Ko e hako ia ʻo Mēvini Pālati, ʻa e tangata ʻaposetolo ko ia, ko Marvin J. Ballard ko eni ʻi he ʻaho ni. Naʻe pehē ʻe he palōfita, naʻa ne fakamoʻoniʻi ʻi he ʻaho ko ia, tā ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ia, ko ia pē ia ʻoku ʻulu, ko ia ia ʻoku ne tataki. Ko e fakalahi ia mo e ʻoku ou ʻoatu e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ē naʻe ui ai au ko e pīsope, naʻe ʻikai foki te u ʻilo ʻe au ia ʻa e founga naʻe fakangāueʻaki ʻe Palesiteni Pauʻu mo ʻene kau ngāue ke ui ʻaki au. Naʻa ku ʻilo ʻe au ia he founga kehe, fakafoʻituitui ia kiate au. ʻI ha taha kuo ʻalu atu ki he ʻōfisi siteiki, naʻe haʻu e kalake pule ʻo ma pōtalanoa, pea ne talamai, tuku muʻa ke u hanga ʻo talanoaʻi kia koe ʻa e founga naʻe uiuiʻi ʻaki koe ke ke hoko ko e pīsope. Naʻe fokotuʻu e ngaahi hingoa mei he ongo tokoni. Pea ko e ngaahi hingoa ko ia naʻe ʻoatu, naʻe ʻikai ke kau ai ʻa hoku hingoa ia ʻoʻoku. Pea fai ʻa e fealeaʻaki, pea fakalongolongo pē Palesiteni. Hili ko ia, naʻe pehē ʻe he kalake pule kiate au, naʻe lea mai e Palesiteni, ko e pīsope ki he uooti Bountiful Honopu, ko Paul Sinau. Ko e fakamoʻoni mālohi ia kiate au, he naʻa ku ʻilo ʻe au kimuʻa ʻi he fakahā ʻa e Laumālie te u hoko ko e pīsope. Ko e fakamoʻoni mālohi ia kiate au, ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻulu ki ai ko e ʻEiki, ʻoku ne tataki ia he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ʻe fakaongoongo e kau taki pea fakafeʻunga ʻenau moʻui ki he taimi ke nau fili ai ha taha ki ha fatongia fakatakimuʻa ʻi he siasi ko eni, ko e palōmesi ʻe ʻomai ʻe he Laumālie ia ʻa e hingoa ʻo e tokotaha totonu ko ia ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Pita ʻi he potu folofola ko eni. Pea hoko atu ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni ki he fakakaukau hono tolu, ʻoku pehē, ʻoku ueʻi kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke tau fakahoko ʻa e meʻa ʻoku tau ako. ʻI ai e meʻa mahuʻinga ʻoku fokotuʻu mai he tefitoʻi tokāteline pe tefitoʻi fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau ako. ʻA ia ko e hā leva e meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau ako? Ko e hā leva e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau ako? Talamai ʻe he kau taki kia tautolu mo e fakahinohino ʻa e ʻEiki, ko ʻetau ako ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau tomuʻa ako. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻomai fakauike kia koe pea mo au, ke ta ako ʻa e haʻu ko ia ʻo muimui ʻiate au. Pea hili ko ē ʻeta ako e ngaahi meʻa ko ia, ko e fatongia leva ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ia, ʻo hangē ko e talanoa ko ē ʻa e veesi ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko eni, ko ʻene hanga ʻo ueʻi kitautolu, pe fakaʻaiʻaiʻi kitautolu, ke tau fakahoko, pea tau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau ako. Ko e ʻuhinga ia e tefitoʻi fakakaukau ko eni. Pea fokotuʻu mai leva mo e ngaahi veesi ko eni, ke tau sio ki ai. Veesi hono 37 ʻi he tohi Ngāue vahe 2, pehē ai: Pea ʻi heʻenau fanongo ko eni naʻe mahuhuhu honau loto, pea naʻa nau pehē kia Pita, hangē naʻa tau talanoa ʻanenai. He ʻikai ke u toe lau atu ai e foʻi veesi ko ia. Veesi 39 ʻoku pehē ai: He ko e talaʻofa eni, ʻosi lau ʻe tautolu ʻanenai. Pea hoko atu e lau e veesi 40. Pea naʻe lahi ʻa e lea kehekehe naʻa ne fakamoʻoni mo akonaki ʻaki ʻo ne pehē, Mou fakamoʻui ʻa kimoutolu mei he toʻu tangata pāngataʻa ni. Pea ko kinautolu naʻe maʻu fiefia ʻene lea, naʻa nau papitaiso, pea ʻi he ʻaho ko ia naʻe ului ai ʻa e toko 3000 nai. Pea naʻa nau maʻu ʻi he akonaki ʻa e kau ʻaposetolo, mo e feʻofoʻofani, mo e tofi ʻo e mā, mo e fehūfekina. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe tō ki he kakai kotoa pē ʻa e manavahē. Pea naʻe lahi e meʻa fakaofo mo e meʻa mana naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo. Pea naʻe loto taha kinautolu kotoa pē naʻe tui, pea meʻa taha pē ʻa kinautolu. Pea naʻa nau fakatau mo e ngaahi ʻapi mo e ngaahi meʻa, pea tufa ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki heʻene masiva. Pea naʻa nau ʻalu loto taha ki he falelotu lahi ʻi he ʻaho kotoa pē, mo nau tofitofi mā ʻi he ngaahi fale, pea kai ʻenau meʻakai ʻi he fiefia mo e loto taʻekākā, mo fakamālō ki he ʻOtua, pea ʻofeina ʻe he kakai kotoa pē, pea naʻe fakaului ʻe he ʻEiki ʻiate kinautolu ʻa e ʻaho kotoa kuo fakamoʻui. Talanoa e ngaahi veesi ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa naʻe hoko ki he kakai ʻi he taimi ko ē naʻe fakahinohino ai ʻa Pita, ʻi he taimi ko ia naʻe huaʻi mai ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa ne hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻikai ko fakaleaʻi e kau ʻaposetolo, ʻikai ke ngata ʻi he kau ʻaposetolo pē, kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau ʻi he fakatahaʻanga ko eni. Pea naʻe ului ai ha toko 3000 nai, ʻo hangē ko e fakamatala ko ia ʻa e folofola. Ko e fatongia ko ē ʻo kitautolu, tonu ke tau tomuʻa fakahoko ʻi he ʻaho kotoa pē pea taimi tēpileʻi e ngaahi meʻa ko ia, ko ʻetau ako ʻa ʻene folofola. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau tomuʻa fai ko ē ʻe kitautolu, ko ʻetau ako ʻa ʻene folofola. Pea hili ko ia, pea hanga leva ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo vete ho ʻelelo. Hangē ko eni, kapau ko e faiako koe ʻi he houalotu lautohi faka-Sāpate, pe ko e faiako koe ʻi he houalotu ʻo e Fineʻofa, pe ko e young men, pe ko e young women, pe ko e faiako koe ʻi he kōlomu ʻa e Puletapu, tatau ai pē ki he ʻĒlone, pe ko e Melekisēteki. Ko e meʻa ʻoku tomuʻa fiemaʻu ke ke fai ia ʻe koe ia, ko hoʻo ako ʻa e lēsoni ko ia kuo vaheʻi mai. Hangē ko eni, ko e lēsoni eni lautohi faka-Sāpate ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e lēsoni ʻo e Puletapu ʻoku toʻo ia mei he malanga ko ia mei he konifelenisi fakamuimui taha. Pea tala mai leva ʻe he kau taki, ko kimoutolu ko ē ʻoku mou fili e ʻū lēsoni, tomuʻa fili ʻa e lea ʻa e kau taki, ʻa e toko 15, ʻa e kau ʻaposetolo. Pea ka ʻosi e ʻū lea ko ia, ʻoku teʻeki ke aʻu ki he konifelenisi hoko, pea toʻo mai leva ha lea ha 70, pe ko ha taki ʻi ha houalotu. Ko e fuofua lea ʻoku fai ki ai e sio ia, ʻa e lea ʻa e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo. Tau ako e lea ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau toki ako pē he pō Falaite, pe ko e pongipongi Tokonaki, pe pongipongi Sāpate. ʻIkai. ʻOku fiemaʻu ʻe he kau taki ia ʻo e ngaahi houalotu ko ia ke tufaki mai e lēsoni kimuʻa. Kuo hanga ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni ʻo tānaki mai ha founga ngāue ʻe taha ki he kiʻi ʻepi ko ia ko e laipeli, ʻa ia ʻoku ke toʻotoʻo holo ho telefoni kapau ko e taki koe ʻo e kōlomu pe ko e Fineʻofa. Ko e taimi pē ʻoku ke ʻalu ai koe ki he lēsoni, ʻasi ai ko ē e lēsoni ko eni ʻa e Puletapu pe ko e Fineʻofa, ko hoʻo lomiʻi pē ko ia, ʻasi mai leva e foʻi Sāpate ia ko ē ʻo e vahaʻa e konifelenisi ʻo ʻEpeleli ki he konifelenisi ko ia ʻo ʻOkatopa. ʻA e Sāpate takitaha ʻoku fai ai ʻa e Fineʻofa pea mo e Puletapu. Pea ko e holomiʻi pē Sāpate ko ia ʻoku ʻasi kātoa atu e ʻū lea ko ia naʻe fai he konifelenisi ʻo ʻEpeleli. Ko e holomiʻi pē lea ʻoku ke loto ki ai, ʻoku hanga leva, hangatonu mai pē lea ia ko ia ʻo ʻasi ia he telefoni ʻa e Puletapu kotoa pē ʻoku ke hoko ko e taki ki ai. Pea te ke fili e lēsoni he foʻi māhina ʻe ono ko ia. ʻIkai toe fai ha fetāʻaki. ʻIkai ke toe fai ha longoaʻa. ʻIkai toe fai ha ʻeke. Naʻa ku teuteu ai e lēsoni kehe. He ko ʻene lomiʻi pē ʻe hoʻo mēmipa, Fineʻofa pe ko e Puletapu, ʻa e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, ʻasi mai ʻa e lēsoni takitaha. Pea maʻu leva ʻa e faingamālie lahi ʻe he mēmipa ʻo e Fineʻofa pe ko e Puletapu ke nau ako ai ʻa e lēsoni ʻe he kalasi mo e faiako. Koeʻuhi ko e taimi ʻoku nau fakataha atu ai ko ē ki he kalasi, ʻoku nau felingiaki, ʻoku nau tānaki, ʻoku nau fefakamahinoʻaki. ʻIkai ke toe ha fehuʻi fakafihi. ʻIkai ke toe ha fehuʻi fiepoto. Ko e tānaki pē. Ko hono ʻuhinga naʻe ako. Pea ko e taimi ʻoku nau lea he kalasi, manatuʻi faiako ʻoku taha. Ko e taimi pē ʻoku tali ai ha taha, kuo fetongi leva ʻa e lakanga. Ko e tama pē ko ē ʻoku tali he kalasi, kuo faiako ia ki he toenga kotoa pē ʻo e kalasi ko ia. Pea toki hanga leva ʻe he Laumālie ia ʻo vete ho ʻelelo. Pea ne ʻoatu e meʻa naʻa ke ako ʻo fakatatau ki he meʻa kuo aleaʻi ʻe he kalasi. Ka ʻikai ke aleaʻi ʻe he kalasi ia e meʻa ko ē, ka ke ʻalu taʻeteuteu koe, ke lele mai koe he meʻa kehe ʻaupito, ʻaupito ia mei he meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fetalanoaʻaki. Ko hono ʻuhinga foki naʻa ke taʻeteuteu. Ke ʻalu atu pē koe mo e foʻi fakamahamahalo. ʻAlu atu pē koe ia, pea mo e foʻi ʻilo fuoloa. ʻAlu atu pē koe mo e foʻi fanongo talanoa. ʻO fai ʻaki hoʻo tali. Meʻa kuo ʻosi, naʻe ʻikai ke totonu ia. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ʻe maʻuhala leva ʻa e toenga ʻo e kalasi ʻi heʻetau ʻaiʻai noaʻia ko ia heʻetau aʻu ki he kalasi. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau ako ko ē hotau ngaahi fatongia. Ko e talanoa ki he ako ko ē folofola. Talanoa he ʻoku ʻosi ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga hono ako ko ē ʻe he taki hono fatongia. Pea ʻe tokoni leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia kiate koe pea mo au ʻi he taimi ko ē ʻoku ta hoko ai ko e faiako. Ko e konga fakaʻosi ko ē ʻetau lēsoni ʻo e ʻaho ni, te tau lava vahevahe ʻa e ongoongolelei ʻi he loto toʻa, ʻi hono fakafonu kitautolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fatongia ko ia, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia ki he kau faifekau taimi kakato. Ko honau fatongia ʻanautolu ke nau malangaʻaki e ongoongolelei, akoʻi e kau. Ko e fatongia ʻo kitautolu ia ko eni toenga mēmipa ʻo e siasi, ko ʻetau angalelei, ko ʻetau ʻulungaanga faitotonu, angatonu, pea tuku ke fakahā atu ʻa e maama ko ia mei heʻetau moʻui fakaʻaho. Pea ka ʻeke mai ʻe ha taha, ko e meʻa ʻoku tau fai, tau ʻomai e niʻihi ʻoku vaheʻi pea fakanofo ke hoko ko e kau ngāue taimi kakato, ke nau fakahoko ʻa e ngāue ko ia. ʻI ai e ʻaho ʻe taha naʻe tā mai ai hoku kaungāmeʻa kiate au. Tā mai Sāpate ko eni, ʻoku ou sio pē ki heʻene tā mai, ʻoku ʻikai ke u tali ʻeku telefoni, kae lahi ko ʻene toutou tā ange, ʻoku ou ʻilo ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito tokanga ki ai e tokotaha ko eni. Pea hili e lotu, naʻa ku tā atu ki ai pea ne tala mai ʻene fiemaʻu, pea ne fakaafeʻi au mo hoku hoa ke ma angi muʻa ki hono ʻapi. Ko e Sāpate ʻaukai eni. Naʻa ku kole ange ki hoku hoa ke toe hoko atu ʻema ʻaukai, ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu ʻa e kaungā tangata ko eni. He ma ʻalu atu, pea fai ʻe he tangata e fehuʻi mo e fie ʻilo ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e ʻuhinga naʻe tā mai ai. Ko e hā ha lelei naʻe sio mei ai ʻoku hā atu ha maama pē meiate au pe ʻikai. Pea taimi naʻe fai ʻema fepōtalanoaʻaki, naʻe mahuhuhu hono loto. Pea tufa tafu ai e kiʻi afi ʻo ʻene fie ʻilo. Ne loto ke ʻoange ongo faifekau taimi kakato. He taimi naʻa ku tā atu ai ko ē ki he ʻapi fakamisiona, ke kumi pe ko e hā e misiona ko ia ʻoku nofo ai hoku kaungā tangata ko eni, faifai pea u ʻiloʻi. Tā atu ki he ʻapi fakamisiona, tala mai ʻe he sekelitali ʻoku moʻua e ongo faifekau Tonga ʻo fai ʻenau fakataha. Ko u talaange, ʻomai angē ke u lea ki he palesiteni ʻo e misiona. He ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke mou ō mai moutolu ko hoʻomou fakataha. Naʻe ʻuhinga mou ʻalu moutolu ngaahi faifekau ke malangaʻaki ʻa ʻene ongoongolelei. Taimi naʻe fakalea mai palesiteni misiona pea u tala atu ʻa e fiemaʻu. Ko e mahino tatau naʻe ʻomai palesiteni misiona ia. ʻE toe fai pē fakataha ia. Ka ʻuhinga ʻenau ʻi ai ʻenautolu ko ha laumālie pehē ni, ʻoku vilitaki, pea vivili ʻa e fie ʻilo ki he siasi. ʻI he ʻaho ni kuo hoko e tokotaha ko ia ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fiefia makehe ʻoku ou sio ʻoku maʻu ʻe he tangata ko eni pea mo hono hoa. Pea ʻalu ai ʻeku manatu ki he taimi naʻe fakafeʻiloaki ai au ʻe ha tangata ko Manisela Tuʻitupou mei Haʻateiho. Ne hanga fakafeʻiloaki au ki he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Taimi naʻa nau langa ai ko ia e fale fakasiteiki ʻi Havelu. Naʻe nofo ai kau faifekau langa ʻi mui ʻi he ʻapisiasi. Pea naʻa nau volipolo pē he kiʻi loto ʻataʻatā ʻi muʻa he veʻehala ʻi he veʻe falelotu. Pea taimi naʻa ku fakahaʻu ai ʻo kiʻi taimi ʻo sio ki he fie ʻilo ki he volipolo, mo siofi e kau volipolo, kakai ko ē he volipolo. ʻE ʻi ai e taha naʻe haʻu tuʻu ange tangata ʻi hala. Fai ʻema feohi mo ʻema maheni. ʻO maʻu ai e faingamālie ke u hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni. Naʻe maʻu he tangata ko eni ha loto toʻa, neongo naʻe ʻikai te ma maheni, ke ne hanga fakamoʻoniʻi kiate au ʻa e moʻoni ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi faingamālie mo e ngaahi lelei fakatuʻasina, fakaʻatamai, fakaeloto mo fakalaumālie ʻoku ou maʻu he ʻaho ni, makatuʻunga ia mei he hingoa ko ia, Manisela Tuʻitupou. ʻI ai ʻene fānau ʻi Sōleki ni, heʻikai ngalo ʻa e hingoa ko eni ʻi heʻeku moʻui mo hoku fāmili. ʻE ʻiloa e hingoa ko eni ʻo lautoʻu tangata ʻi hoku fāmili. Ko e tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi ʻoku tala mai ia, ko hotau fatongia mo hotau ngafa. Ke ava hotau ngutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, pea tau lea fakamoʻoni ki māmani ʻa e siasi ʻo e ʻEiki, ʻo hangē ko ē naʻa tau talanoa ki ai. ʻOku uiuiʻi hono kau taki ʻe he ʻEiki, ko e ʻulu ia pea kuo ne tataki ʻa e siasi ko eni ʻi he mālohi mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE kāinga, ʻe peesi unuaki naʻa lalafo, ko e fakamoʻoni ia te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ke tānaki ki he fakamoʻoni ʻoku ʻomai ʻe Luke ʻi he tohi ko ia ʻa Ngāue, ʻoku ou ʻilo pau ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tataki ʻa e siasi ko eni ʻi he mālohi mo e ivi mo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne meʻangāueʻaki e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo mo e ngaahi lakanga kehekehe ke fakamāʻoniʻoniʻi pea fakahaohaoaʻi ʻa hono kāingalotu, ʻo lava ke ngāue fakataha ʻa e ʻiuniti mahuʻinga taha ʻi he moʻui ko eni ʻa e fāmili pea mo e siasi, ke lava ke aʻusia ʻa e taumuʻa mo e meʻaʻofa mahuʻinga taha kuo palōmesi ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au, ko e moʻui taʻengata ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.